Hanap niya kasi yung tumutunog eh. Hey, pogi na yan ah. Nahantok eh. Pogi ka lang yan ah. Hindi pa nga sumasayad sa kanya pag sumaya. Eh, pwede na yan oh. Dalawa pa yung nag-ahawak eh. Nahanap na. Ah. Nakikinig na tawa no. Tira ah. Uy! Uy! Tawa sa... Oh, dali. Uy! Uy! Hindi malaman kung nakikilit eh. Tao eh. Laptop. Pogi na yan oh. Yayabang yan. Ibalik yun. Ah? Ikaw talaga? Balik ka. Kami sa lulo. Ikaw talaga. Tata. Tala. Yay! Parang fried chicken yung kinakain. Ah. O, paano pa makakain? Dinakma mo na. Gas na gas. Baka pakit. Bebles kasi. Show your best glow up ever. Ay, baby.
Dapat sumunod na yan. Dapat sumunod na yan. Ajijiji. We gonna cheat on him. We gonna cheat on him. We gonna cheat on Alin? him. Ah? We gonna cheat on him. Sabi na siya kay Kala. Alin eh? Alin eh? Alim mo nga to, Adan. Papuray may pamo. Mami, alam mo. Minalong lo. Naman yung ganda mo, pakilang biya. What about the moon? Bebe ko? Ay, lato-lato yung bebe ko. Kano yan? Ha? Shan? Kano na yan, Shan? Ha? Lato-lato pala yan? Galing pala lato-lato, bebe ko. Ano ginagawa mo, Shan? Klasa, klasa. Yay! Bye-bye! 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 Pika! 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 Bye! Yay! I said a boom, chicka boom. I said a boom, chicka boom. I said a boom, chicka rocket, chicka boom. What the heck? Walang ipik-ipik. Pink na pala ka, aking dinay sex.